Inut ot lang no kachoklema bang phi husmi teron piaphat insai si hamthang asong mate women justice atum langding koma. Tong si kedam tangar ni inut ot lang no bang phi husmi teron pi inut muslim pen video lang no sesalam si social media long pachatang kublok. Labang so jo kar biak thai atherak amekhang ahem mate amekhang ahem rit mate amekhang asumaratum amehang chiji brep to. Tangte lapuan achoklema bang piaphan dang prong koma. Athe kedam tangar ni ke komane ari kache kroikrom dapen konane damrap choma phan ke kang sai do desang si konlom titame non ke video lang no si kaselam dapen ar raje tusopi lapen ke kaprek aro sumaraton tame kasepat lang tiklo tangte non women justice lapen women kese atum lang prong kumapusi radet do anta asan chom tham tom se than sai si dolo tangte labang so bosthak non women justice lapen kese women justice atum Kopia kang size tiki pumalaki ratatung kay kita may chong hongding lopusi ratatung export or in that and the political news.